أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Baada risa rihimidi ya Mnyezi Mungu ikao ndo yariumba, ritsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendeleye ekayiri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ritowe Fatiha, ha uomba ye dua, uka riamini uka eza heya ziha ha dua, eza siha zisiha dua. Ngaridjo ndjia oharimwa ye mahadisi rilo nayo leo, au ye darasa ikao ibaliya ndrongoo ndzima basi. Ndeze ndrongoo zahundra ye mdzadze Maore, ndaye ne mwana hahe wa 28 ans, ça fait mal au cœur et c'est triste. Leo ndo mwiso wa roho mbi, leo ndo mwiso wa roho mbovu na shifuba moro, na zikaye msomo wahatru sontsi pia. Izo ndeze habari ridjoka uhadisi o wakati unu, sha ngamdjo unisamihi nirenge 3 à 4 minutes, rihimidiye Mnyezi Mungu, ripveheze ntosa neze salamu, haina mndru yapvo yaswaliye Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, hauka eka uswaliya Mtrume, pvala huvumbua Mnyezi Mungu. Eshele utsudjuwa amba, tsabu karitsuvumbua Mungu haku ngarivumbua Mtrume, heni sa waswaliya Mtrume, pvala huvumbua Mnyezi Mungu. Haukana, Mungu nde yaunika ye amri udo swaliya Mtrume. Montsi. Tsi basi, eka huswaliya Mtrume, pvala huvumbua Mungu. Hauka ngodjo kahamba, swallallahu, ani Mnyezi Mungu naswaliye, au ngodjo kahamba, Allahumma salli wa sallim alayhi, apvo huvumbua Mungu. Hau kahamba, Allahumma, ewe bo Mnyezi Mungu. Hau eka hamba, sallallahu alayhi wa sallam, apvo huvumbua Mungu, raha wedja vumbua Mtrume, sha hutrende huvumbua Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Watukufu, ngaridjo urenga wana dakika wararu, 3 à 4 minutes, ripveheze ntosa zahatru oha Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ili rindjie oharimwa ye mada yahatru ya leo ikao karitsina mada ya saya, ze minutes ngazidjo uka ntsashi o usiku wa leo, kazina uka zindji. Watukufu, ngarihimidiao Mnyezi Mungu ikao ndo yariumba, yaridjaaliya rilo Waislamu, naramba alhamdulillahi. Kapvatsi ndrongoo nkuu hama ndapvo riliyo Waislamu, yo shukra nkuu, alhamdulillahi. Narihimidiye Mungu, rishukuriye Mnyezi Mungu. Mndru nake maskini, mndru nake fukara, mndru nake mwade, sha rangu Mnyezi Mungu hatsoridjaaliya uka ngasi Waislamu, iyo neema nkuu, narihimidiye Mungu rambe, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Eka utsohimidiya Mnyezi Mungu, ze neema Mungu yarinika, karina ushinda rimuhimidiye, ena ritsoamba alhamdulillah. Haukana mbaba hatru Adamu, ze neema Mungu yamnikazo, Mtrume Musa, izo ndeze dakika ndraru ngarihimidiyo Mungu, riswaliye Mtrume, ngeni ndjo harimwa ye thème. Na ritsodo amba alhamdulillahi, après riswaliye Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ngeri ndjiye oharimwa ze habari zahatru. Mtrume Musa alayhi salam, wakati yauzisa Mnyezi Mungu ka ya Rabbi, huumbu Adamu, ho mhono wahaho, humtriya mbepvoni, humsomesa ilmu, ye madzina yahe zindru pia, wambiye malaika wamsujudiye, hurudi, wambiye atsile le tunda, halile tunda humsamihi, humnika utukufu. Ye Adamu hashindi hauhimidiya, haushukuriya ze ndjema izo. Hauka mndru yarendwa ndjema, ye ushukuriya, ahimidiya. Ye ze ndjema warenda Adamu izo, hashinda uhimidiya, we mndru wamuumba wawe, ho mhono wahaho, wamsomesa ilmu hata malaika watsuka hidjuwa, wamtriya mbepvoni, wamnika djau na djau. Mnyezi Mungu hambiya Mtrume Musa ukana, يكفيني من آدم أن قال الحمد لله رب العالمين. Yitosho, tsena ngiyo suffisant, rangu Adamu hatsoamba alhamdulillahi rabbil alamina, yapvo hasa hanihimidiya hanshukuriya. Le kalima ilo lintosho, Allahu Akbar. Nde mana pvoko wakati Mnyezi Mungu yakautriya mbaba hatru Adamu ye roho, ye roho yandiso ndjiya yaho itswani, yikaudzuba. Basi ye roho pvo yandiso dzuba, yandjiyo harimwa ye cerveau, ye roho yahahe, Adamu hasamwa, yani pvo yasamwa, hafanya usamwa, hama mndru yasamwa, Mnyezi Mungu hamwambiya Adamu kana, قل الحمد لله, amba alhamdulillahi rabbil alamin. Hauka pvale eka mwanadamu hasamwa, pvale roho iwahido roha, halafu Mnyezi Mungu hauhifadhwi, hahwambiya ko wakati wahaho kaudjadja, Mungu hauhifadhwi. Nde mana Mtrume yamba, eka mndru hasamwa, ono mndru hasamwa, mndru hamba, alhamdulillah. Pvahe ulo à côté yahaho, yahwambiye, yarhamukallah. Mnyezi Mungu na urehemu haina wakati, yauyehe na mo, yaunike umuri mwindji. Pvaho wewe, ngodjo répondre wola yahombele dua uka Mungu yaunike ze rahma uke na mo haina wakati, umwambiye, يهديكم الله ويصلح بالكم. Iyo nde mana pvoka Mnyezi Mungu, pvo ye roho ya Adamu yandiso ndjia pvo itswani, yandzo ikentso harimwa e cerveau, ye roho ngandzo iridi rohe, hauka c'est la première fois indjia oho zungoni, ikantsi ndrondrondro, Adamu hasamua, Mnyezi Mungu hamwambia, "قل الحمد لله." Amba, "Alhamdulillahi," uhimidiye Mnyezi Mungu, Adamu hamba, "Alhamdulillah." Sha ngapvo wanadamu ikao, ika wasamua, wo kwahimidiya Mnyezi Mungu, sha wo udunga shizungu, wadunguza wazungu, makafiri watso waislamu, ngodjo sha mndru hasamua, katsumwambia ukana, "يرحمك الله," Mungu na urehemu, ya huyehe na mo, ye namna ya uhifadhwi roho iyo ya kantsi ya pvasa, ya tsulawa, sha Mungu ya unika santé, hauka ika mndru hasamua, mndru ndji ya nvu, hauka pvale roho ikantsi ndrondrondro, iwahidwa ndze irohe, Mungu ambe wakati kodjadja, ikantsi ndro, basi mndru ahimidiye Mungu. Owendji harimwasi, wo udunga shizungu, subhanallah. Mndru ona mndru hasamua, ngodjo mwishiya mndru yamwambiye, hari santé, yaani santé, i santé yanda hupvi bo santé. Wone mndru hasamua, mndru yambe, oh là là, hau mndru hasamua, tsidji santé, tsidji ndopvi. Kutsawa na santé za shizungu na tsidji ndopvi, wamba alhamdulillahi, pvo ulo na mo ye roho ya tsulawa. Wambiye mwananyaho ukana, Mungu na urehemu ya uleti zo umuri, pvo Mnyezi Mungu ya uhifadhwi roho ya tsulawa. Warantsi shizungu na santé na tsidji ndopvi na batani, afia za batani, mndru hasamua afia, oyi afia ndo. Kutsawa na afia, wahamba alhamdulillahi. Izo Mnyezi Mungu yahamba wambe, mtrume yahwambia wambe, alhamdulillah. Watukufu wa Islamu, ili ritsidjorenga wakati mwindji, haina mndru nahimidiye Mnyezi Mungu. Hauka karitsina za ufanya, itso tsi ndo karamba alhamdulillah. Ze ndjema Mungu yarinika zontsi pia, yarinika mashishiyo, yarinika matso, yarinika mbua, yarinika hanywa, yarinika ulime, yarinika mba, yarinika mindu, yaridjaaliya rilo Waislamu, yaripva umba hindru rili, yaripva pvahanu rilalao, yaridjaaliya ze neema Mungu yarinika, kapvatsi mndru pvanu udjo shinda yazishukuriye. Mnyezi Mungu hamba, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Ika ngamwandzao mwaze ze neema za Mungu, kamna ushinda mziwaze. Iyo neema ndzima, ika ngarandzo riwaze, karitsoshinda raikonte. Eba nde hanywa rirongowao, eba nde matso, eba ndo ulamba hindru, eba ndo mlalo pvo masiku rivumwe, eba kapvatsi neema ridjo ushinda riikonte, hauka ze neema za Mungu zo zindji. Na ritsohamba الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Baada risa rihimidiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngaridjo upveha ze ntosa ne ze salamu harumwa dakika mbili djau, rizipveshe ye Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, horo hapvo rindjiyo harumwa epvuwe ndzima rilo nayo, yahe mdzadze Mmaore eza mhundra yeni mwana hahe wa 28 ans. Watukufu, izo tsi ndrongoo nyangu ze habari djoka uzihadisi usiku wa leo, ndrongoo ndziro, ikao ngandzo zikaye msomo wahatru sontsi pia. Bo watukufu, fundi, narendelee. Ngaripvehao, baada risa rihimidiya Mnyezi Mungu, ngaripvehao ze ntosa ne ze salamu, rimswaliye ekairi wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, haina mndru naswaliye Mtrume apvasa, ikausa hutimiza alhamdulillah, apvasa amba sallallahu alayhi wa sallama, umswaliye ho ulime, na commentaire umswaliye, na j'aime spécial na cœur ndjema umtiniye, اللهم صل وسلم عليه. Ngaritsahao ze ntosa ne ze salamu, zendeleye kairi wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, Mtrume ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwambiya ukana wo ummati wahaho, haina udjofanya ndjema ndzima, ngamdjo mlipva ndjema 10. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Mtru atsofanya ndjema moja, Mungu atsomlipva 10. Mtrume enamna ya kuurandza aripvendzao, rimswaliye, Mtrume hambiya Mnyezi Mungu ka يا رب زدني, nendjezize, wendjezize ummati wahangu. Mnyezi Mungu hamwambiya ukana, edjofanya ndjema ndzima, ngamdjo mwendjeziza, ni augmenter, hata nimlipve 100, 100. في كل حبة مئة، في كل سنبلة مئة حبة. Ngamdjo augmenter ya mndru yafanya ndjema ndzima, hata zike 100, nimlipve 100 ha ndzima. Mtrume hambiya Mnyezi Mungu ka زدني, nendjezize tsena wo ummati wahangu, ba ngamina besoin ze ndjema zahawo zike zindji ntsihu ya kiyama, oharumwa wizani yikaye zindji ze ndjema. Mnye Mtrume hambiya Mungu ka endjeziza tsena wo ummati wahangu. Mnyezi Mungu hamba, hamwambiya ukana, Yani, 700 ضعف. Ngamdjo endjezeza wo ummati wahaho, mndru yafanya ndjema ndzima, ngamdjo multiplier nifanye 10, nridi nifanye 100 fois, nridi nifanye hata idje 700 fois. Hama mndru yafanya ndjema 700, 700 fois. Mtrume hamba, zidni, nendjezeze tsena wo ummati wahangu bo Mnyezi Mungu. Mtrume ngutsoriwaniliya, ngutsoridayiliya. اللهم صل وسلم عليه. Narimswaliye ngeri ndjiyo harimwa ye mahadisi yahatru. اللهم صل وسلم عليه. Mnyezi Mungu hambiya mtrume ukana, إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Mnyezi Mungu ye ulipva, ngudjo lipva hayina yandzao pvwatsina hisabu. Mnyezi Mungu ngudjo wendjezeza hata kapvwana uka hisabu, Mungu kana ukonte, ngutsodjo walipva pvwatsina hisabu, ngudjo endjeza, kawitsi mwendjeza hata kapvatsi konte. Mtrume hambiya Mnyezi Mungu ka ya Rabbi, hwamba إن الله, Mnyezi Mungu ngudjo nika uwo yandzao pvwatsina hisabu, sha ntsudjuwa ndopvi uwo umwandzao udjo humnika harimwa ummati wahangu. E ndopvi utsohandza umnike, wende udjuwo, yapvo tsi ntsudjuwa, nami tsidjwandza wendji, ntsudjuwa, e Mungu ngodjo kaho unika washasha, omba vititi, Mnyezi Mungu hambiya mtrume ukana, ولسوف يعطيك ربك فترضى. Mnyezi Mungu ngudjo hunika hata uke radhi. Mungu ngudjo hunike bahati, udayiliyo ummati wahaho, uwadayiliye, hayina udjo kahandza, hata mpaka ngawe radhi ntsu ya kiyama. Tsohima udemande izo wandzao, ushafii hayina wandzao, usaidiye hayina wandzao. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. Ili rindjiyo harimwa e mahadisi yahatru, ramba ngarenga wana dakika rimswaliye mtrume rimbesheze salam, ngeri ndjiyo harimwa ze habari zahatru ikao ngazidjo handisa pvasa, ili ndjo utimiziye swalati ne salamu ya uwaswili mtrume, mtrume صلى الله عليه وسلم, nde mndru yadjuha pvo masihu, yaswaliyo, yalo ho sijidani, mtrume ngulilo ho sijidani. Na pvala wandru walala piya wasiuha, 3 heures du matin, mtrume ngo sijidani ngutsolila. Mnyezi Mungu ngudjuwe zilo rohoni ha mtrume. Sha hapvuwe daika Jibril, hamba dzuba duniyani, wende wauzise mtrume wahangu Muhammad, e pvala ngulilo ende. Na Mungu ngudjuwo, sha ngwandzo yazishiye, mtrume yazambe he hanyo hahe. E ngulilo ndrini ho sijidani 3 heures du matin na 2 heures du matin. E daika Jibrilu hadja hambiya mtrume, ya Rasulallah, Mnyezi Mungu hanrumu, naye ngudjuwo, ndje nihuzise, ye zililo ulo nizo ho sijidani. Ye masihu yao, wandru walala we watsulala, e urendedje, e zadjiri ndrini, mtrume hambiye daika Jibrilu kana, Mnyezi Mungu ngudjuwo, enda mwambiye ya ukana, unu ndo ummati wahangu, unu ndo ummati wahangu, ngamtsoeshelawo ummati wahangu, ngamidjumo tsowombeleya duwo ummati wahangu, Mnyezi Mungu awasamihi zembi zahao, Mnyezi Mungu yawatukuze, Mungu yawahifadhwi no mndro wa jahannam, Mnyezi Mungu yawatriye mbepvoni. Pvanu tsidjuha, ngamtsombelo ummati, tsende hata tsizingarwa, ye zililo zinrenge, hautsoeshelo ummati wahangu, hauka ndjadjo handza hata mdzima harimwa ummati yandje mndroni, tsatsopvendza hata moja harimwa ummati yandje mndroni, nde mana nilo ho sijidani hunu, hautsovumbuwa wo ummati wahangu. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapvegha, ili ridjo utimiza pvaha rendjo harimwa e temu yahatru apvasa, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambiye daika Jibril ya ukana, redjeyi wende wambiye mtrume wahangu Muhammadin صلى الله عليه وسلم ya ukana, إن الله لا يخزيك في أمتك أبدا. Mnyezi Mungu kana uhupvwashewo harimwa wo ummati wahaho, ngudjo uhifadhwi, ngudjo wanikeza kheri, ngudjo utukuza, ngudjo wanikeza baraka. Hayizo, ili ritimizi pvanu ndo ukana, Mtrume alayhi salatu wassalam, hayina dandzi yarawo ndo ummati wahahe, hayina ndrongo yambawo, ndasi sisi ngutsorombeleya ndjema, na uritamaniya ze ndjema. Ngohono hata pvuyenda mbinguni, ngapvo djamba ufupveza undjiye, tsama mdjo harimwa e pvuwa apvasa ridjo undjiya pvaha, sha ngohono hata pvo yandjiye ndo mbinguni, yaka uhadisi ye na Mnyezi Mungu, no hauzisiwa ya demande izo yandzao, no mtrume hamba, ndjadja hunu, pvo wanike bahati inu nadja ho mbinguni nihadisi mi nawe bo Mungu, ntsu demande ndrongo za mdzadze hangu, wala mbaba hangu, wala mwana hangu Fatima, wala mdzadze hangu Amina, sha randzi hunike bahati inu tsidjo djo haho, hwamba nihudemande, ngamtsaho zaho ummati wahangu, ndo ummati wahangu, ndo ummati wahangu. Fundi ndjiyo harimwa ze habari zahatru za leo, ngamdjo timizi pvanu. Ye mndru yenda hosoni mwa Mungu, yatsingo rivumbuwa sisi ummati wahahe, yatsowani, na apvo hadjo djuwa demande zahahe, na mdzadze wahe, na mbabahe, sha ngutso rivumbuwa sisi, rawe bo mdzadze, rawe bo mbaba, rawe bo shabab, mtrume ngutso rivumbuwa sisi. Ili ndjo utimizi, Mtrume alayhi swalatu wassalam, nde mndru ikao, wakati yaka hufa, malakul mauti hadja ngwandzo arenge roho, hambilwa yende yauzise mtrume, ikasa nge tayari yafe, hau raha katsi tayari, basi mtrume hambiye malakul mauti yaukana, ummati, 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 ndo ummati wahangu, inga murontsi zondo, ummati wahangu, nisiulishiya deni, watsoka jeje, deni atsowaeleza, yawasove no moro wa jahannama, ndo udjo ka udo waombela dua, Mngu awanike djao, yaani ihamu yahe ndasi. Basi, ye daika pvo yambilwa, Mnyezi Mngu hapvuwa, ye daika Djibrilu alayhi salam, hadjo ha mtrume, hareya mtrume salamu, mtrume hamwambiya ukana ya Djibril, malakul mauti pvanu handjiya pvanu tsi hale pvanu, hatsaha ruhusa ngwandzo yarenge roho, pvahe daika Djibrilu hamba ukana, إن الله مشتاق إليك, Mnyezi Mngu ngwandzo yaonane nawe, yahunika utukufu wa mbepvoni, neze daraja, yahonese ze ndjema, ze tabu waziona duniani, yende yahonese ndjema, bo mtrume Muhammad. Mtrume hambilwa ngondo yaonane na Mngu, yaone ndjema, akhira, mbepvoni, yanikiwa ze ladha, sho harimwa ze ndrongo izo piya, mtrume hambiye daika Djibrilu ukana, uzisa Mnyezi Mngu suala nlo nilo, lanikantsi pvo roho dju. Mtrume ngo ufo, ngwendo mbepvoni, waone Jannatul Firdaus, wale ndro, udiwaze ze hamu, mtrume ngo hambiya ye daika ukana, ngamina ndrongo nlo nizo, zilo rohoni nadjwandza niuzise Mngu, mtrume hamwambiye daika Djibrilu ukana, uzisa Mnyezi Mngu ukana, من لأمتي بعدي، من لأمتي بعدي، من لأمتي بعدي. Endo pviye djorenge dhwamana waho ummati wahangu. Wo ummati wangu ngaudjo kadje, wo ummati wangu utsoka jeje, ummati wangu nsiulishiya ndeni. Mnyezi Mngu hambiye daika Djibrilu yaukana, ambiya mtrume Muhammad yaukana, wo ummati wahahe, Mngu ngudjo uhifadhwi, ngudjo pveha wandru, wadje wado weleze za Mngu na mtrume, wado weshelezeza eza Mngu na mtrume, utsikani harara bo mtrume, beka hulawa, pvwatsodja wandru, wado towa darasa na mawaidha, weshelezeza wandru ze ndrongo zaho bo mtrume, mtrume hamba eka nde keliyo, ummati ngaudjoka harimwa kheri, ngami radhi, ambiya malakul mauti yandjiye, yarenge roho. Ngamtimizi opvahanu nda pvanu pvapvo, ili ripveshe mtrume salamu nindjo harimwa epvuwe ya pvasa, na ritimizi pvanu nindjo harimwa epvuwe ilo ndziro ridjoka undjiya pvasa inu, nitimizi harimwa mna yuni minuiti, ye ntsihu ya kiyama, mtrume sallallahu alaihi wasallam, nde mndru wa handani udjo roha ho kabrini. Allahu Akbar. Ele mndru wa handani, ikale djudju livuzilwa, trumbeta livuzilwa, basi mndru wa handa atsolawa ho kabrini, mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Raha pvwedja roha mwanadamu itsoka uyontsi, mtrume nde djo trendele kaburi libuhe, mtrume yadjuhe, basi eka hadjuha hawono ye shiwandza shahe kiyama, ngudjo parisa ye daika Djibrilu, hasa hadjuha, hauka malaika wasa watrilwa roho, malaika ngwadjo hufa, eka wasa watrilwa roho, owanane warwa ye arshi, Djibrilu na wawe malaika wasa watrilwa ze roho, ile djudju livuzilwa, wakati iyo mtrume ngudjuho, yaone shiwandza sha kiyama, ngudjo one daika Djibrilu hamuhimilia, basi le kalima mtrume yadjo huzisa, ça fait, yani ça donne de frisson, le kalima mtrume yadjo huzisa, apvo ndapvo ndjo uziya pvasa, nindjo harimwa ye mahadisi yahatru ya leo. Le kalima mtrume yadjo uluzisa dzima bahi, yani ça touche vraiment, hakika haina mwanadamu isilamu, le kalima ilo ibidi limtushe, mtrume hadjuha ho kabrini, ngodjuo ndrongo za kaburi, na muda wa kaburini, hadjuha pvo bangweni kiyama, ngodjuo ye adhabu ilo bangweni kiyama, ne le baya, ne le djuwa, ne udziro, ngapvo mndro wa jahannama, ngapvo swirati, ngapvo mizani, ze ndrongo izo piya, mtrume hadjuho kabrini, kadjauzisa, e mdrumshe hangu ngenda hupvi, e mwana hangu Fatima ngenda hupvi, e mdzadze hangu Amina ngenda hupvi, e mbaba hangu ni Abdullahi ngenda hupvi, mtrume kadjauziswa ndrwasha hahe Khadija na wawo, sha le kalima la handa. Hata mtrume kadjadjuzisa yeye uka, ye pvanu ngamidje leo, ye pvanu situation leo ngiyodje, sha le kalima mtrume yadjo ulamba handani, hata djo uroho kabrini, ngutsodjo uzise daika, ماذا فعل الله بأمتي؟ أمتي، أمتي، أمتي. Ye ummati wangu nguondaho. Ye Mungu haufanyiyadje. Ye warende. Ummati wangu warende. Ye ngwaona besoin ya hindri. Ye ngwaondaho. Yani, imagine mndru ya roho kabrini. Hata yani direct ngutso uzisa umati wangu nguondao. Umati wangu nguondao. Ye warende, ye Mungu hawafanyia ndrongo hindri, ye Mungu hawanika ndazi, ye ngwandzo intervention ndayi, ye umati nguondao, ye bidi niwafanyile ndrongo hindri, ye bidi niwasaidie hindri, ye bidi ya, imagine mwanadamu djuo, yani, yo hata mbaba haho kadjadjo zifanya, yo hata mdzadze haho kadjadjo zifanya, na riswaliye mtrume, ili nindjiye oharemwa ye point yahatru ya leo, na rimswaliye, haina mndru yamswaliye ho ulime, wambe, اللهم صل وسلم عليه، اللهم صل وسلم عليه، اللهم صل وسلم عليه، اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Umtriniye commentaire tsena wambe صلى الله عليه وسلم. Umtriniye na j'aime spécial, umwambiye je t'aime notre prophète Muhammad. Tsena umtriniye na noti ndjema, hauka hastahiki yandziwa. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا محمد. Mnyezi Mungu pve haze ntosa ne ze salamu, oharimwa ye mwandziwa wahaho, rimwandzao, yarandzao, yaronesa mahaba, yadjoka uronesa tsena mahaba, kapvatsi yarandzao harimwa ye ziumbe wawaumba bo Mungu, udjo trendeya Mtrume Muhammad ye mahaba yahahe nasi. Mnyezi Mungu mswaliye umbeshe ze swala ne ze salamu. She idadi ne montant, haina mndru yaparo swaliya Mtrume duniani, zitsanganye uzidouble uziswaliye Mtrume. Djaaliya haina mndru ulo duniani no wapvira duniani randzi mwando hata mwiso, haina mndru yatsuparo swaliya Mtrume, montant udouble she idadi shaho wandru wapvira duniani no walio no wadjao watsuparo swaliya Mtrume, double ye montant yaho wandru wao pia uswaliye Mtrume ye montant iyo. Ya Rabbal Alamina, djaaliya ze idadi ne montant yaheze nyora zilo ho mbinguni zontsi pia, udouble she idadi ne montant yaheze nyora, uswaliye Mtrume she idadi yehe double yaheze nyora zilo mbinguni. Djaaliya e maludja yalo baharini ne mawingu, ne maludja no wana matsere wa ludja, wakuroho harimwa wana matsere wala mndru wakofikiri povu, double o wana matsere wa madji wala, wakaye double uswaliye Mtrume. Double le kafu lilo harimwa ye ardhwi yinu, o wana ntruda wa kafu walo harimwa ye ardhwi yinu, wa double ye multiple yahayo, she hisabu shaheze ntruda za kafu zilo harimwa ye ardhwi, zi multiple uswaliye Mtrume e idadi iyo. Swaliya Mtrume hama nde namna wadjo handza yaswaliwa. Swaliya Mtrume hama nde namna waamrisha yaswaliwa. Swaliya Mtrume e idadi yaheze ziumbe zadja duniani ne zidjoka hudja ne zipvirao. Swaliya Mtrume hata usiku wa kiyama, umnike ze daraja zahe makama mahmuda, urinike shifaa yahahe, uridjaaliye yarinose ye madji pvo bangweni kiyama, madji kaweka harinoso ho mhono wahahe karina uswani nyora, hata ridje rindje mbepvoni, uridjaaliye ridungane sina ye rindje mbepvoni, rike majirani wahahe mbepvoni. Mnyezi Mungu umlipve ndjema, lipva ye Mtrume wahatru ndjema, heze ndjema yarifanyia ne mahaba hahe. Mnyezi Mungu mlipve Mtrume wahatru ndjema, karitsina za humlipva. اللهم اجز عنا نبينا خيرا، اللهم اجز عنا نبينا خيرا، اللهم اجز عنا نبينا خيرا. Mnyezi Mungu lipve Mtrume wahatru ndjema, ze ndjema yarifanyia, ne ze ndjema yadjoka urifanyia, ne mahaba hahe hosoni mwatru. Mnyezi Mungu mlipve ndjema, ye Mtrume wahatru ze ndjema, mlipve ndjema, ba wende mwendza ndjema, wende mwendza zilipvwa, lipva ye Mtrume wahatru ndjema. اللهم اجز عنا نبينا خيرا، جزى الله خير البرية محمدا خيرا، جزى الله، جزى الله، جزى الله لنبينا محمدا خيرا. اللهم اجز عن نبينا خيرا، اللهم اجز عن نبينا خيرا، اللهم اجز عن نبينا خيرا. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد، وصل وسلم وزده شرفا وكرما وتعظيما. صل عليه صلاة جلال، وسلم عليه سلام جمال، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.